מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ראש השנה דף כ"ה עמוד ב'. לאמיר אנהייבן די לעצטע פינף שורות דף כ"ה עמוד א'. איז געשטאנען אין די משנה בא לו אצל רב דוסא בן הרכינס. איז לאמיר דא צוריק גיין אביסל אריבער גיין וואס איז געשטאנען אין די משנה. די משנה האט דערציילט א מעשה. ועוד, נאך א מעשה. באו שניים ואמרו ראינוהו בזמנו. צוויי עדים קומען צו בית דין, זיי זאגן מיר האבן געזען די נייע לבנה אויפן דרייסיגסטע בייטאג, ממש פאר שקיעה האבן אונז געזען די לבנה. בית דין פרעגט זיי אויס, און מען זעט יא, וואס זיי זאגן איז אמת, און מען נעמט אן זייער עדות, מען איז מקדש דעם חודש. שפעטער ביינאכט, קומט די נאכט פונעם איין און דרייסיגסטע, מען קוקט ארויף, מען זוכט וואו איז די לבנה? זיי האבן דאך יעצט געזאגט זיי האבן געזען די לבנה, איז לכאורה יעצט וואלט מען עס ווייטער געדארפט זען, עס איז געווען א קלארע טאג, ס'איז נישט געווען קיין שום סיבה יעצט פארוואס ביינאכט זאל איך נישט זען די לבנה. איז געקומען רבן גמליאל, רבן גמליאל האט געזאגט דאס וואס מ'האט פריער מקדש געווען דעם חודש על פי די עדות פון די עדים, איז פיין דאס בלייבט. וקיבלן, די חודש וואס מ'האט יעצט געמאכט צו א חודש חסר, האט מען גוט געמאכט. איי יעצט זע איך נישט קיין לבנה, און למעשה כ'האב עקספעקטעד צו זען א לבנה. זאגט ער נישט געפערליך, למעשה בשעת מעשה, מיין חשבון האט אויך געשטימט, לפי מיך האט מען געקענט זעהן טאקע די לבנה, אויב אזוי די פאקט אז מען זעהט עס יעצט נישט, פרעגט נישט אפ דאס וואס מען האט מחסר געווען דעם חודש, און גוט האט מען געטון, מען זאל ווייטער אנגיין מיטן נייע חודש, און פשוט ציילן כאילו די אלטע חודש געווען א חודש חסר. איז געקומען רב דוסא בן הרכינס און ער האט געזאגט וואס עפעס? עדי שקר הן? וויאזוי קען דאס זיין? און ער זאגט נאך א משל, כאילו זאגסט אויף א טראגעדיגע פרוי זי האט געהאט איר קינדער, און שפעטער קומסטו זאגן אה איך זעה זי ווייטער טראגעדיג. דאס קען דאך נישט זיין, אז דו קומסט מיר זאגן דו האסט געזען די לבנה אויפן טאג פונעם דרייסיגסטע, מוז איך עס יעצט קענען זען ביינאכט די איין און דרייסיגסטע, און אויב זעה איך עס נישט, איז א סימן, איז דאס א ראיה, די עדות וואס דו האסט פריער געזאגט איז עדי שקר הן. און די גאנצע זאך וואס דו האסט געזאגט איז גארנישט ווערט. פאר דעם האט ער געזאגט לכאורה מאכט מען דא א טעות, די חודש וואלט נישט געדארפט זיין א חודש חסר, ס'מוז זיין א חודש מלא. קומט רבי יהושע און רבי יהושע זאגט יא, איך האלט אויך אזוי. און ער איז געגאנגען נאך ווייטער און ער זאגט יא, איך האלט טאקע די פריערדיגע חודש דארף זיין א חודש מלא, און איך וועל ציילן איין טאג שפעטער אלעס. ס'איז געווען חודש תשרי, האט ער געהאלטן פאר זיך, יום כיפור וועט זיין א טאג שפעטער. איז רבן גמליאל איז געוואר געווארן דערפון, האט אים געשיקט א מעסעדזש, און ער זאגט א מעסעדזש פאר רבי יהושע, רבי יהושע איך בין דער נשיא, איך בין דער וואס פסק'נט ווען דער חודש איז, איך עקספעקט פון דיך אז אויף דיין יום כיפור, א טאג נאך מיין יום כיפור, זאלסטו קומען צו מיר מיט דיין שטעקן, מיט דיין געלט, צו ווייזן אז דו ביסט דער מכניע, און דו האסט מסכים געווען, ווייל אז בית דין פסק'נט עפעס דארפסטו דיך צושטעלן. און די משנה דערציילט, בא לו אצל רב דוסא בן הרכינס, רבי יהושע איז געווען גאר שטארק צובראכן, איז געגאנגען צו רב דוסא בן הרכינס, ער פרעגט אים וואס זאל איך דא טון? אונז ביידע האלטן מיר דאך די זעלבע זאך, מיר ביידע האלטן דאך די עדות וואס איז דא פארגעגאנגען איז עדי שקר הן, ס'איז נישט אמת, דאס וואס ער זאגט ער האט געזען די לבנה און יעצט ביינאכט זעט מען עס נישט, איז דאס א ראיה די גאנצע עדות איז פאלש, און אויב אזוי יעצט קומט ער מיך און ער בעט מיך איך זאל קומען צו רבן גמליאל מיט א שטעקן, מיט געלט. איסור הוצאה, איסור מוקצה, אויף יום כיפור, ס'שטערט מיר, ס'איז מיצר. זאגט אים רב דוסא אזא סארט זאך, זאגט אים רב דוסא, אז דו גייסט אנהייבן צו קלערן דא אחר בית דין, איז נישט נאר דא דעם בית דין דארפסטו דא בודק זיין, נאר אם באין אנו לדון אחר בית דינו של רבן גמליאל, צריכין אנו לדון אחר כל בית דין ובית דין שעמד ממשה ועד עכשיו. וואס מ'וועט ארויסקומען איז יעדע בית דין וועסטו יעדעס מאל האבן ספיקות, האט דער בית דין ריכטיג גע'פסק'נט, האבן זיי גוט געטון, האבן זיי ריכטיג געמאכט די חדשים, ס'גייט נישט אזוי, יעדע מענטש אין די דור ווי ער שטייט דארף אננעמען די בית דין ווי ער האט עס, די בית דין וואס איז דא ביי זיינע צייטן, אז דאס איז כאילו די משה רבינו'ס בית דין. און ער קען נישט גיין מהרהר זיין נאכן בית דין, ס'איז נישט אזוי ווי משה, ס'איז נישט אזוי ווי דאס, ביסט גערעכט די דורות פאלן טאקע, אבער פאר דיר אז דו וואוינסט אין דעם דור מוזטו אננעמען דעם בית דין כאילו ס'איז די צייטן פון משה. און ער זאגט אים כ'האב א פסוק אויך, אין פסוק שטייט ויעל משה ואהרן נדב ואביהוא ושבעים מזקני ישראל, זאגט אים רב דוסא צו רבי יהושע, דא ווערט דערמאנט די שבעים זקני ישראל, דו ווייסט ווער זיי זענען? דו האסט אמאל געהערט זייערע נעמען? אוודאי נישט, ס'שטייט נישט ווער זיי זענען. אבער לכאורה אלס זייער כבוד אז זיי זענען געווען אין דעם בית דין פון משה רבינו, וואלט געפאסט מ'זאל דערמאנען א נאמען, פון וועם רעדט מען דא? גרויסע אידן, זיי זיצן אין די בית דין פון משה רבינו, און איך האב נישט קיין אהנונג ווער זיי זענען. נאר וואס זאגט רבי יהושע? הער מיך צו רבי יהושע, אזוי זאגט רב דוסא, דער נאמען ווערט נישט דערמאנט ווייל איך וויל דיך אויסלערנען עפעס. אין דיין דור ווען דו וועסט האבן א בית דין, עסטו פרעגן אפשר מיין מיין עד איז עפעס אזוי ווי משה רבינו? די גדלות האט ער? זאלסטו וויסן ניין, ביסט גערעכט די גדלות האט ער נישט, אבער אפשר די גדלות ווי איינער פון די שבעים זקנים וואס עס שטייט נישט ווער זיי זענען, דאס האט ער יא. און די תורה האט דווקא נישט געשריבן קיין נאמען, דיך אויסצולערנען זאלסטו וויסן, פארגלייך דיין בית דין, גיי נישט פארגלייכן צו משה רבינו, גיי נישט צוגלייכן צו אהרן הכהן, דאס קענסטו אוודאי נישט טון. אבער ווער זאגט ער נישט ווי איינער פון די שבעים זקנים, וואס דו ווייסט דאך נישט ווער זיי זענען? און דאס זאגט ער, אונז מוז מען פאלגן דעם בית דין, וואס בית דין פסק'נט, דאס מוז מען אננעמען. זאגט די גמרא ואומר כ'האב נאך א מקור, ויאמר שמואל אל העם, ה' אשר עשה את משה ואת אהרן, שמואל זאגט פאר כלל ישראל, ענק האבן געהאט פראבלעמען, ענק האבן געהאט צרות, אבער דער אייבערשטער האט אייביג אריינגעלייגט א מענטש וואס קען ראטעווען כלל ישראל, דער אייבערשטער האט געמאכט משה, דער אייבערשטער האט געמאכט אהרן הכהן, און ער ברענגט נאך אפאר, ואומר אפאר פסוקים ווייטער שטייט, וישלח ה' את ירובעל ואת בדן ואת יפתח ואת שמואל, די מענטשן האט ווייטער דער אייבערשטער געשיקט פאר כלל ישראל, זיי זאלן ברענגען א ישועה פאר כלל ישראל. איז משה ווייסט מען דאך ווער עס איז, אהרן ווייסט מען דאך אויך ווער עס איז, שמואל ווייסט מען אויך ווער עס איז, אבער ירובעל, ווער איז דער ירובעל? אויף דעם זאגט די גמרא זה גדעון, דאס איז גדעון, גדעון האט געמאכט א מלחמה מיט די בני מדין, ער האט זיי מנצח געווען, נאכדעם קומט כלל ישראל צו גדעון, מען בעט אים, אפשר דו זיי אונזער קעניג, דו פיר אונז ווייטער. זאגט גדעון, לא אמשול אני בכם, ולא ימשול בני בכם, השם ימשול בכם, דער אייבערשטער העט ענק פירן, דו דארפסט מיך נישט האבן, מיין זון העט נישט ווערן קעניג, דער אייבערשטער העט דיך פירן. און פערציג יאר נאכדעם, ביז ער איז אוועק, איז אייביג געווען רואיג פאר כלל ישראל. דאס איז דער גדעון. ולמה נקרא שמו ירובעל, און פארוואס ווערט ער דא גערופן אין פסוק ירובעל? שעשה מריבה עם הבעל, ער האט געמאכט א מלחמה, ער האט געמאכט א מריבה מיטן עבודה זרה בעל. בדן, דער צווייטער מענטש ווער איז דאס געווען? זה שמשון, דאס איז שמשון הגיבור וואס ער האט געמאכט מלחמה מיטן פלישתים, ער איז געווען דער שופט אויף כלל ישראל פאר צוואנציג יאר. ולמה נקרא שמו בדן, פארוואס ווערט ער אנגערופן בדן? דאתי מדן, ווייל ער קומט פון שבט דן. יפתח, דער דריטער מענטש, איז כמשמעו, דאס איז יפתח. ווער איז ער געווען? ער האט געמאכט מלחמה מיט בני עמון, און נאכדעם איז ער געווען דער שופט אויף כלל ישראל פאר נאך זעקס יאר. איז ווייטער האט ער געראטעוועט כלל ישראל. איז זאגט שמואל, כלל ישראל דו האסט טאקע געהאט צרות, האסט טאקע געהאט פראבלעמען, אבער דער אייבערשטער האט אייביג געברענגט א ישועה, ס'איז געווען משה, ס'איז געווען אהרן, ס'איז געווען שמואל, ס'איז געווען גדעון, שמשון און יפתח. און די גמרא זאגט ווייטער ואומר משה ואהרן בכהניו ושמואל בקוראי שמו, און איך זעה דא אז שמואל מיט משה אהרן דאס איז איין לעוועל דאס איז איין ליג, איז שקל הכתוב שלושה עלים שלושה קלי עולם כשלושה חמורי עולם, די פסוקים לייגט דא צוזאמען זעקס מענטשן וואס דריי פון זיי זענען גאר גרויסע און זיי זענען קלענערע, און מען לייגט זיי צוזאמען, לומר לך דיר צו אויסלערנען, ירובעל בדורו כמשה בדורו, ירובעל אין זיין דור איז אזוי ווי משה רבינו, בדן בדורו כאהרן בדורו, און יפתח בדורו כשמואל בדורו. ללמדך שאפילו קל שבקלים ונתמנה פרנס על הציבור, מען האט אים ממנה געווען אלס פרנס אויפן ציבור, הרי הוא כאביר שבאבירים. די זעלבע זאך ביי דיך אויכעט, גיי נישט מאכן קיין חשבונות, ער איז יא אזוי גרויס ווי אהרן, ער איז יא אזוי גרויס ווי די פריערדיגע בית דין, ער איז יא אזוי גרויס ווי די פריערדיגע רב צדיק וואס זאל נאר זיין, דאס קענסט נישט מאכן קיין חשבונות, נאר ווען א מענטש איז נתמנה פרנס על הציבור, הרי כאביר שבאבירים. זאגט איך האב נאך א מקור פאר דיך, ואומר אין פסוק שטייט, ובאת אל הכהנים הלוויים ואל השופט אשר יהיה בימים ההם. לכאו' דארף מען פארשטיין דעם פסוק, וכי תעלה על דעתך שאדם הולך אצל הדיין שלא היה בימיו? וואס מיינסטו א מענטש וועט גיין, איך וועל גיין צום דיין, איך וועל גיין צום שופט וואס ער לעבט שוין נישט, פון די פריערדיגע צייטן, וואס דארף די תורה מיר דא אויסשמועסן די ווערטער און זאגן ואל השופט אשר יהיה בימים ההם? יא פארשטייט זיך, ווי דעמאלטס זאל איך גיין? נאר וואס די תורה וויל דיר עפעס אויסלערנען, הא אין לך לילך אלא אצל שופט שיהיה בימיך, די תורה זאגט דיר פארקערט, דו גיי צו דיין מענטש, און אוודאי וועסטו מוזן גיין צו אים, ווייל דו האסט נישט קיין צווייטן פון דעם פריערדיגן דור, נאר זאלסטו וויסן דער מענטש וואס איז אין דיין דור, האט די זעלבע כח, האט די זעלבע באגלייבקייט, ער איז דער גדול הדור. איי נישט אזוי ווי די פריערדיגע דור, איי נישט פונקט די זעלבע, אין הכי נמי, אבער למעשה דאס איז דא אין דיין דור, און דאס איז דיין גדול הדור. ואומר איז דא נאך א מקור זאגט די גמרא, שלמה המלך זאגט אין קהלת, אל תאמר מה היה שהימים הראשונים היו טובים מאלה, שלמה המלך זאגט, דו נאר, גיי נישט קלערן יעדעס מאל, פריערדיגע צייטן, אוי די גוטע אלטע צייטן, ווי ס'איז שיין ס'איז געווען דעמאלס, ווי גוט ס'איז געווען דעמאלס. זאגט ער, יא יא, ביסט גערעכט, ס'איז טאקע געווען בעסער דעמאלס, ווייל דעמאלס זענען עס געווען גאר גרויסע אידן, גאר ערליכע אידן, צדיקים, זיי האבן זיך בעסער אויפגעפירט. אבער דו דארפסט לעבן מיט דיין אייגענע דור, דער אייבערשטער געבט אין יעדן דור וואס זיי דארפן צו האבן, דיין בית דין איז א פיינער בית דין, דיין רב איז א פיינער רב, דיין צדיק דיין רבי, און דיין דור דאס איז וואס דו באקומסט און דאס איז פאר דיך דיין גודל הדור. זאגט די גמרא ווייטער נטל מקל ומותיו בידו, די משנה האט דערציילט אז רבי יהושע איז טאקע געגאנגען אויף זיין יום כיפור, און ער גייט צו רבן גמליאל און איז זיך משכנע צו אים, ער קומט מיטן שטעקן, ער קומט מיטן געלט. איז תנו רבנן, כיוון שראה אותו, ווען רבן גמליאל האט געזען רבי יהושע אנקומען דארטן, עמד מכסאו שטייט אויף פון זיין בענקל, ונשקו על ראשו געבט אים א קוש אויפן שטערן, און אמר לו האט אים געזאגט, שלום עליך רבי ותלמידי, שלום פאר דיך מיין רבי מיין תלמיד, רבי שלמדתני תורה ברבים, דו ביסט מיין רבי ווייל דו האסט מיר אויסגעלערנט תורה ברבים, ותלמידי שאני גוזר עליך גזירה ואתה מקיימה כתלמיד. איך בין גוזר אויף דיך עפעס און דו נעמסט עס אן כאילו א תלמיד, און פאר דעם זאג איך דיר שלום עליך רבי ותלמידי. זאגט די גמרא אשרי הדור שהגדולים נשמעים לקטנים, וואויל איז פאר די דור זאגט ער ווייטער, וואס די גדולים הערן צו צו די קטנים, רבן גמליאל רופט זיך אלס קטן, ער איז געווען א עניו, ווער בין איך? אבער נאכאלץ, די גדול, דער גרויסער רבי יהושע הערט צו צו מיך קליינער רבן גמליאל, מתוך עניוה האט ער דאס געזאגט, מתוך ענווה. קל וחומר קטנים לגדולים, קל וחומר ווי די קטנים זיי דארפן צוהערן צו גדולים. פרעגט די גמרא, איין מינוט, קל וחומר חיובא הוא, וואס איז בכלל די שאלה, איך דארף א קל וחומר? זאגט די גמרא ניין, אלא מתוך שהגדולים נשמעים לקטנים, דורך דעם וואס די גדולים זיי הערן צו צו די קטנים, נושאים קטנים קל וחומר בעצמן, זעהן זיי די גרויסע הערן צו, דאס הייסט די גאר גרויסע אידן זיי פאלגן בית דין, זיי פאלגן א פסק, א פסק איז אוודאי די קליינע מאכן א קל וחומר פאר זיך אליינס, מה דאך דער גרויסע א גדול הדור, ער פירט זיך אויף אזוי, אוודאי דארף איך זיך אויך אויפפירן אזוי. מיט דעם האבן געענדיגט די צווייטע פרק, הדרן עלך אם אינם מכירין האבן געענדיגט דעם צווייטן פרק פון מסכת ראש השנה. זאגט די הייליגע משנה, ראוהו בית דין וכל ישראל, בית דין האט געזען די לבנה און גאנץ כלל ישראל, דאס הייסט עס איז געווען א קלארע לבנה, יעדער איינער ווייסט קלאר, יעצט גייט זיין ראש חודש. נחקרו העדים, מען האט אויסגעפרעגט די עדים, אבער ולא הספיקו לומר מקודש עד שחשיכה, מען האט נישט אנגעיאגט צו גיין מקדש זיין דעם חודש, צו זאגן מקודש, פאר עס איז שוין געווארן טונקל, זאגט די משנה, הרי זה מעובר, ס'איז צו שפעט, מארגן איז זיין ראש חודש, אפילו דו האסט געוואלט מאכן א חודש חסר, און למעשה עס האט אויסגעזען אזוי קלאר, און יעדער ווייסט אז בעצם וואלט געדארפט זיין א חודש חסר, זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, ווי לאנג מען האט נישט געזאגט מקודש פאר ס'איז געווארן נאכט, אויב אזוי מוז איך מאכן פון דעם א חודש מעובר. זאגט די משנה נאך א פאל, ראוהו בית דין בלבד, אויב נאר בית דין האט עס געזען, וואס גייען מיר יעצט טון? זאגט די משנה, יעמדו שניים, נעם ארויס צוויי פון דעם גאנצן בית דין, ויעמדו לפניהם, זאלן די צוויי זיך שטעלן פארן גאנצן בית דין, ויאמרו מקודש מקודש, און זיי זאגן מקודש מקודש, דאס הייסט איך נעם ארויס, בעצם האב איך א גאנצע גרויסע בית דין וואס זיי האבן געזען די לבנה, און די חידוש איז נעם איך ארויס צוויי מענטשן פון זיי, איך זאג עטץ צוויי ענק זענען די עדים יעצט, און די רעשט זאל צוהערן, און שפעטער קען מען מקדש זיין דעם חודש. נאך א פאל זאגט די משנה, ראוהו שלושה והן בית דין, וואס איז אויב די בית דין נאר געווען דריי מענטשן, און אלע דריי האבן עס יעצט געזען, אז איך נעם ארויס צוויי בלייב איך מיט איינס. זאגט די משנה וואס די עצה איז אזוי, יעמדו השניים, נעם טאקע ארויס צוויי, ויושיבו מחבריהם אצל היחיד, און ברענג נאך פרעמדע דיינים זאלן זיך צוזאמזעצן מיטן יחיד, ויעידו בפניהם, און די צוויי וואס זענען פריער געווען דער בית דין, זיי גייען אוועק און זיי קומען זאגן עדות, און שפעטער אז מען נעמט אן די עדות ויאמרו מקודש מקודש, שאין היחיד נאמן על עצמו, דער יחיד, דער אייגענער עד וואס איז געבליבן אליינס, ער קען נישט זאגן דא אננעמען עדות א חודש און שפעטער אליינס מקדש זיין דעם חודש, נאר ער מוז זיך האבן צוגעזעצט אנדערע צוויי מענטשן זאלן זיך צוזעצן צו אים, האט ער דא א פרישן בית דין, און די אלטע צוויי דיינים זיי קומען און זיי גייען זאגן דא עדות. פרעגט די גמרא, למה לי למיתנא ראוהו בית דין וכל ישראל? לאמיר צוריקגיין צום ערשטן פאל פון די משנה. די די משנה זאגט אונז אז די גאנצע בית דין האט עס געזען, די גאנץ כלל ישראל האט עס געזען, מען האט אויסגעפרעגט די עדים, און למעשה מען האט נישט געקענט אויספרעגן אויף צייטנס, ס'איז שוין געווארן נאכט, אויב אזוי דארפסטו מאכן א חודש מעובר. פרעגט די גמרא וואס לייגסטו מיר צו מיט דעם וואס דו זאגסט וכל ישראל, זיי האבן עס אויך געזען, וואס איז די גרויסע חידוש דא? זאגט די גמרא איצטער, די תירוץ איז פשוט, סלקא דעתך אמינא הואיל וראוהו בית דין וכל ישראל לפרסמי לה ולא לעברוה, כ'וואלט קען מיינען, דו האסט דא די בית דין זיי האבן עס געזען, דאס גאנץ כלל ישראל, זיי האבן עס אויך געזען, יעדער איינער ווייסט על פי חשבון, בעצם דארף דאס זיין א חודש חסר, און אויב אזוי, די פאקט אז ס'נישט צוגעענדיגט פארנאכט, אקעי נישט געפערליך, אפשר נאך אלץ קען איך מקדש זיין דעם חודש און מאכן פון דעם א חודש חסר, ולא לעברוה, און אפשר דארף מען נישט מאכן פון דעם א חודש מעובר. קא משמע לן ניין, אויף דעם זאלסטו וויסן אז ס'איז נישט אזוי. יעדער האט געוואוסט, יעדער האט געזען, אבער די מציאות איז דו האסט נישט געענדיגט אויף צייטנס, אויב אזוי זאלסטו וויסן ווערט עס א חודש מעובר. זאגט די גמרא וכיוון דתנא ליה ראוהו בית דין וכל ישראל, אויב אזוי נחקרו העדים למה לי? אויב יעדער איינער האט געזען און ס'איז אזוי קלאר, וואס פעלט מיר דא אויס אז נחקרו העדים מ'האט דא אויסגעפארשט די עדים און ס'איז נישט געווען גרייט אויף צייט? יעדער איינער ווייסט ס'איז געווען א חודש, וואס הייסט דא נחקרו העדים? אויף דעם זאגט די גמרא ביסטו גערעכט, הכי קאמר, אי נמי נחקרו העדים. א צווייטן פאל, ס'איז דא איין פאל וואס איז זייער פשוט אז ס'איז די נייע חודש, ראוהו בית דין וכל ישראל, און די חידוש איז אז מ'האט נישט געענדיגט אויף צייט צו זאגן מקודש מקודש, ווערט עס א חודש מלא, און מ'קען זיך נישט פארלאזן אויף דעם, יעדער האט געזען, ניין, דו מוזט מאכן די מקודש מקודש, און דאס מוז געשען פארנאכט, און אפילו גאנץ כלל ישראל מיט בית דין יעדער האט עס געזען, אן קיין עדים, עס פעלט נישט אויס דא קיין עדים, ווייל יעדער האט דאך קלאר געזען. זאלסטו וויסן ווערט עס א חודש מעובר. און נאך א פאל אי נמי, נחקרו העדים, מען האט נישט קלאר געזען, נאר עדים קומען פארציילן זיי האבן געזען, און מען האלט אינמיטן אויספרעגן, ולא הספיקו לומר מקודש עד שחשיכה, הרי זה מעובר זאלסטו וויסן, ווערט פון דעם א חודש מעובר. פארוואס? ווייל מען מוז ענדיגן פארנאכט, מען מוז זאגן מקודש. אויף דעם פרעגט די גמרא וכיוון דתנא עד שחשיכה הרי זה מעובר, למה לי למיתנאי חקירת עדים כלל? וואס פעלט מיר אויס זאלסט מיר דערציילן וועגן די עדים? ס'האט דאך גארנישט צו טון מיט די עדים. די ווארט איז איך מוז ענדיגן פארנאכט, איך מוז גיין זאגן מקודש מקודש פארנאכט. פארוואס דארפסטו מיר ברענגען נאך א פאל, די זעלבע זאך נאכאמאל, כ'האב נישט געקענט זאגן די מקודש מקודש פארנאכט, און נאכאלץ זאגסטו עס ווערט א חודש מעובר. יא, דאס איז די זעלבע זאך וואס דו האסט מיר פריער געזאגט. וואס איז די חילוק צווישן די ערשטע צוויי פעלער אין די משנה? אויף דעם זאגט די גמרא איצטריך, סלקא דעתך אמינא תהוי חקירת עדים כתחילת דין, כ'וואלט קען מיינען, ביסט גערעכט טאקע טאמער גאנץ כלל ישראל האט געזען, מיט בית דין האבן געזען, אויב אזוי אבער איך האב נאכנישט געקענט זאגן קיין מקודש מקודש, אויב אזוי הייבט זיך נישט אן קיין נייע חודש, האסט פארפאסט, ס'איז געווען נאך נאכט, אקעי עסטו מאכן א חודש מעובר. אבער ביי חקירת עדים, די פאקט אז דו הייבסט שוין אן צו אויספרעגן די עדים, אפשר איז דאס שוין די אנהייב פון מקדש זיין דעם חודש. און אויב אזוי, קען איך וואלט איך געזאגט, סלקא דעתך אמינא תהוי חקירת עדים כתחילת דין, און מקודש מקודש איז נאר כגמר דין, און פאר דעם וליקדשה בלילה, און אויב אזוי מעג איך עס יא מקדש זיין ביינאכט, מידי דהוה אדיני ממונות. אזוי ווי איך זע ביי געלט זאכן, אז איך האב אנגעהויבן בייטאג, מעג איך צוענדיגן ביינאכט. אויב אזוי דא וואלט איך געהאט דעם זעלבן צד צו זאגן, וויבאלד איך האב שוין אנגעהויבן צו אויספרעגן די עדים, אויב אזוי אפילו איך מאך די מקודש מקודש בלילה איז דאס אקעי. אויף דעם זאג איך דיר ניין זאלסטו וויסן ס'גייט נישט אזוי. אויף ווי ווייס איך ביי דיני ממונות איז עס יא אקעי, דתנן דיני ממונות דנים ביום וגומרים בלילה. איז וואלט איך געהאט א צד צו זאגן הכא נמי מקדשין בלילה, אויב אזוי דא אפשר דא אויכעט, ביי קידוש החודש קען איך מקדש זיין ביינאכט ווילאנג כ'האב אנגעהויבן בייטאג. אויף דעם זאגט מיר די משנה ניין זאלסטו וויסן קא משמע לן ס'איז נישט אזוי, דו קענסט דאס נישט טון, דו קענסט נישט גיין, איי איך האב שוין אנגעהויבן פארנאכט דאס העלפט נישט, דו מוזט ענדיגן פארנאכט, דו מוזט זאגן מקודש מקודש, און ערשט דעמאלס קענסטו מאכן א חודש חסר, אויב האסטו עס פארפאסט, ס'איז שוין געווארן נאכט, אויב אזוי וועט עס זיין א חודש מלא. פרעגט די גמרא ואימא הכי נמי, איין מינוט, אפשר טאקע, אפשר קידוש החודש טאקע קען איך יא מאכן אזוי, איך הייב אן בייטאג און איך ענדיג ביינאכט. אויף דעם זאגט ער ניין אמר קרא די תורה זאגט אונז כי חוק לישראל הוא משפט לאלקי יעקב, מען רופט אן דעם גאנצן קידוש החודש א משפט, איז אימת הוי חק, ווען איז עס חל די קידוש החודש, די מאמענט פון קידוש החודש ווען איז דאס? בגמר דין, ווען בית דין זאגט טאקע יא, מיר זענען גרייט און מען זאגט יעצט מקודש מקודש. וקא קרי ליה, און מען רופט עס אן רחמנות משפט, די תורה רופט עס אן א משפט, וואס משפט דאס איז א כינוי צו זאגן לתחילת דין, דאס הייסט די דין הייבט זיך נאר אן ווען איך גיי זאגן די ווערטער מקודש מקודש, ומה משפט ביום אף הכא נמי ביום, אזוי ווי א משפט מוז זיך אנהייבן בייטאג, איז דא אויך די אנהייבן בלגבי קידוש החודש, איז זאגן די ווערטער מקודש מקודש, דאס הייסט די עדים וואס קומען אריין, דאס איז נישט די אנהייב פונעם משפט, די אנהייב פונעם משפט איז דאס וואס איך גיי זאגן מקודש מקודש, אויב האב איך דאס נישט געקענט אריינכאפן פארנאכט, וועל איך מוזן ווארטן אויף מארגן, עט עס ווערן פון דעם א חודש מעובר. זאגט די גמרא ווייטער ראוהו בית דין, אויב בית דין האבן עס געזען, יעמדו שניים ויעמדו בפניהם, נעם איך ארויס פון דעם בית דין צוויי מענטשן, און צוויי פון זיי ווערן עדים. פרעגט די גמרא ואמאי לא תהא שמועה גדולה מראיה, וואס פעלט מיר אויס איך זאל ארויסנעמען צוויי און מאכן פון זיי עדים, לא תהא שמועה גדולה מראיה, יעדער האט דאך געזען דא, איז וואס פעלט עס אויס איך זאל יעצט מוזן קומען זאגן נאכאמאל עדות, דאס וואס איך האב עס אליינס געזען דאס איז דאך גענוג שטארק, ווען זיי שטייען יעצט פאר מיר זיי זאגן מיר נאכאמאל איבער איז דאס עפעס שטערקער? אמר רבי זירא כגון שראוהו בלילה, ביסט גערעכט, בעצם פעלט עס נישט אויס, אבער כגון שראוהו בלילה, ביינאכט קען מען דאך נישט מקדש זיין, מוז מען ווארטן אויף מארגן, אויב אזוי נעם איך ארויס צוויי ווייל מארגן דארף איך האבן עדות. איך קען דאך נישט מקדש זיין על פי ראי', וואלט איך געקענט מקדש זיין על פי ראי', ביסט גערעכט פעלט נישט אויס די גאנצע עדות, אבער יעצט וואס איך קען נישט מקדש זיין, איך מוז ווארטן אויף מארגן, אויב אזוי יעצט מוזטו האבן עדים וואס קומען מקדש זיין דעם חודש. איז שטאנען די משנה ווייטער ראוהו שלושה והן בית דין יעמדו שניים ויושיבום מחבריהם אצל היחיד, אז איך האב נאר דריי א בית דין פון דריי, נעם איך צוויי ארויס זיי ווערן מיינע עדים, און איך לייג צו נאכאמאל אנדערע צוויי וואס צוריק ווערן זאל זיין א בית דין. פרעגט די גמרא אמאי הכא נמי לא תהא שמועה גדולה מראיה, ווייטער וואס פעלט אויס איך זאל ארויסנעמען צוויי פון דא כדי פון מאכן פון זיי עדים, לאז זיי אינעווייניג, אלע דריי האבן דאך געזען, און שפעטער מיר מאכן על פי ראיה קען מען מקדש זיין דעם חודש. וכי תימא הכא נמי כגון שראוהו בלילה, וועסטו וועלן ענטפערן דא דעם זעלבן תירוץ, ניין מען רעדט דא מען האט עס געזען ביינאכט, און ביינאכט קען איך דאך נישט מקדש זיין, אויב אזוי היינו הך, וואס איז די חילוק צווישן די צוויי פעלער, איז דאס ממש די זעלבע פאל, איך האב עס געזען ביינאכט, און איך נעם ארויס עדים כדי צו זאגן עדות. זאגט די גמרא ביסט גערעכט אבער סיפא איצטריכא ליה, דאין היחיד נאמן על ידי עצמו, די חידוש דא איז די ווארט אז א מענטש אליינס, די יחיד ער קען נישט מקדש זיין דעם חודש אליינס, דסלקא דעתך אמינא הואיל ותנן דיני ממונות בשלושה, אבער ואם היה מומחה לרבים דן אפילו ביחיד, כ'וואלט געהאט א צד אזוי ווי ביי ממונות, אויב איינער איז ממש א מומחה קען ער פסק'נען אליינס אויכעט, און אויב אזוי הכא נמי נקדשה ביחיד דא אויכעט לגבי קידוש החודש זאל ער קענען מקדש זיין אליינס, אויב ער איז ממש אן עקספערט. קא משמע לן זאגט די משנה ניין איך קען דאס נישט טון, א יחיד קען נישט אליינס מקדש זיין דעם חודש, און ער מוז צולייגן נאך אנדערע צוויי כדי צו קענען מקדש זיין דעם חודש. איי וועסטו טענה'ן ואימא הכי נמי, אפשר לאז אים יא, ער אליינס זאל קענען מקדש זיין דעם חודש, ס'איז נישט א נייע מושג, דו זעסט דאך ביי ממונות איז דא אזא מציאות. ואימא הכי נמי, זאגט די גמרא ניין, אין לך מומחה לרבים בישראל יותר ממשה רבינו, די גרעסטע רבי פון כלל ישראל, די גרעסטע מומחה אין כלל ישראל, איז דאך געווען משה רבינו, וקאמר ליה הקדוש ברוך הוא און דער אייבערשטער זאגט אים, עד דאיכא אהרן בהדך, ווען עסטו קענען מקדש זיין דעם חודש, עד דאיכא אהרן בהדך, דכתיב אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, ויאמר ה' אל משה ואל אהרן בארץ מצרים לאמור, החודש הזה לכם. זעה איך אז משה רבינו, דער גרויסער עקספערט, ער האט נישט געקענט מקדש זיין אליינס. פארדעם זאג איך דיר דאס איז די חידוש פון די משנה. ברענג צו נאך אנדערע צוויי, זאל איך האבן א פרישן בית דין דא, ווייל איינער אליינס, אפילו איז א מומחה, ער אליינס וועט נישט קענען מקדש זיין דעם חודש, אפילו ער האט בעצם דא צוויי דיינים וואס זיי האבן אויך געזען, אליינס מקדש זיין דעם חודש, דאס גייט נישט.